Terima kasih. Kami menyampaikan dengan sukacita pada hari ini sesuai dengan peraturan HKBP bahwa seorang pelayan di HKBP yang sudah mencapai usia 65 tahun maka akan memasuki purna bakti. Dan kami pada minggu hari ini adalah hari terakhir untuk bertugas sebagai pelayan aktif di gereja kita. Horas Madhita Saluhutna. Horas.
Moliate amang inang udul mahita saluhna. Huriana hinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Tamasi tutudohi tamadok mauliate tua mata pardinggan basai. Alatongon di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Di loas debatahi tamarpungu di bagas joron. Lahu mamuji pasangap guarna nabadiai. Jalalaos sadaryodo paborhatotta. Sahalak naposoni debata. Ima inang situa Nyonya Siburian boru si Hombing memasuki pensiun sian hapar haladon ala sesuai aturan peraturan ni HKBP melodung marumur 65 tahun pensiun ma sian hapar haladon alani dihita saluhutna amang inang tapai hutihut ma acarata jala atik tungadong na odope marsaur di huriaon mamuji pasangap guarni di bata pasahaton nami ma tabe dohot lasni roha nang tuhita pe saluhutna selamat hari Minggu ma dihita saluhutna selamat hari Minggu atong tapuk kama par minggu tahun tapuji ma di bata marhite buku de nomor 550 sia ayat sada sahatu ayat napa duahon. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon amen. Halo mohon Jehovah jadi lehonon nama Tuhan na pinangido ni roham pasahat madalam mutu Jehovah jalapo si ibana asa ibana paturehon pahohom maroham maradopon Jehovah jala ibana paima-ima say marhapo santu Jehovah maho jala ulahon nadinggan ay holong do rohani Jehovah midauhum jaladang tagamon tadi konon na aka naniasianna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata. Pargugu na sohatu dosan. Nasokal jalana bonar dia lohodo nagijang marroha jala dipati bohodo na serep marroha
alani ihu pangido hami tuho. Sai ramo ti hami. Asa unang jukat tami. Unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk. Serep. Tobok jala burju rohanami di adopan ni halak saluhutna. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok tamu mapatik ni debata, ima natar surat di poda tolu, ayat 5 sahatu ayat napapituhon. Marhaposan tu Jahoba mahosian nasaroham, jala unang marpangusadean ho tu pikiramu sadiri. Sai ibana matadda di nasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Unang tung nabi suko di parbagaroham. Habiari majahoba. Jala paholang dirim sian hajahaton. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita siat debata. Laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata. Say pargogoi mahami. Mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Masih
tatopo timadosata tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami pergugu naso hatu dosan. Para siro hami dahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot do hami tubuh. Jaladanga dong hapor seaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masay gudang do pangalausion nami di patimu. Alay ingot mahami. Ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobartu asini roham. Dohot denggan di basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tuasesan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalaw simsongon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak mahotuaw, ay au dosi paluaho, hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggutta sadarion ima natar surat di Matius 24 ayat 45 satu ayat 50 sada. Songonom madidok disi. Asa di dia do naposo haposan jalan namar roha. Na pinabakit ni idukna mangalehon akan naposona mangan ditikina. Si tutudo nahudokon tuhamu.
Pabakkiton na do ibana mangaramoti saluhutna nadi ibana. Gabetole maibana mangalisingi akadongan na poso, mga minum do anggo ibana, mga kupi akasipar mabuk. Jadi agoon na maibana, laos lehonon na maibana tohap ni akapangasi. Disi mamasa angguhangguk dohot na patungoripon. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata. Jala nau peopsa. Amin. Tapuji ma debata marhitekor inahanna.
ati dako maha porsiaw tay. Songon na hinati dako ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di deba ta Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni deba ta Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di parbadia adorang so habubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora suda amin. Tapuji madibata marhite kor seksi parupuan.
Hurian itu hatta dan ihaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan Minggu Sadarion 7 Agustus 2022. Tikting nama ragam. Goarni Mingguta Sadarion ima Minggu Pawaluhon dung Trinitatis. Topik Minggu debatado panguhum. Dakdanak na sorang. Nah di hari Kamis 20 Juli 2022 di basa-basahon tuhatado sadadak danak bawa anak pertama di keluarga ni Amata Septri Andri Mangaratua Lumban Gaol, Ibu Megawati Putri Limaria Boru Aritonang, alamat sektor Judea. Hipas dodak danaki dohot natorasna Huria pasahaton selamat di persorang ni dakdanak tu keluarga. Sai di pasu-pasu debata madakdanaki simbur magodang gabe si habiari debata jala si bahen lasti roha tuna torasna ruas nataba mamuka sadarion Minggu 7 Agustus 2022 tajalo do gabe ruas ni HKBP Bogor ima sada Julina Permata Putri Boru Sihotang Naposo Bulung, alamat sektor Sion. 2 keluarga Reksi Leonar Simanjuntak Sara de Basaria Boru Malau Narosian HKBP Batuwaji Lama Resort Batuwaji Lama Batam Distrik 20 Kepulauan Riau, alamat sektor Jaitun. 3 keluarga Marjoyo Lespikal Siagian Dema Kristin J. Boru Nababan, dohot 2 halak ianakon nasida Narosian HKBP Jatinegara, Resort Jatinegara, Distrik Walu DKI Jakarta, alamat sektor Kana. Huria pasahaton selamat datang di HKBP Bogor, anggiat manasida gaberuas naringgas marminggu dohot marhuria. Sakramen Padidion Nabadia. Di hari Minggu 14 Agustus di parmingguan pukul 7 WIB patupaon ni huriata do pakobasion sakramen Padidion Nabadia tu akana toras na naeng mambuan yanakonna manjalo Padidion Nabadia asa Roma Marguru tardidi di hari Rabu 10 Agustus 2022 pukul 10 WIB maringanan di konsistori jala dibuan mas surat pengantar sian situa sektor nabe holan natoras maro Marguru tardidi partangyangan sektor di hari Kamis 10 Agustus 2022 masuk pukul 10 siawib partangyangan sektor di Patupa di gedung sekolah Minggu lantai 2 nama Jabui jala Parhobas di partangyangan sektori ima sektor Jaitun jala sektor na asing nai madohoti marhitejum lingjum disagihon siktua sektor di WA grup sektor Riyama hita madohoti jala protokol kesehatan. Purna Bakti Hasituaon sadarion Minggu 7 Agustus 2022 di parmingguan pukul 10 sadawib patupaon ni huriata do acara paborhaton inang sintua Diana Taruli Boru Sihombing sektor Galilea na memasuki Purna Bakti Hasituaon usia 55 tahun Hombartusi acara parbohaton memasuki Purna Bakti Hasituaon di Patupa dung Sipul Papungu Pelean dung Jamita. B Patupaot tado Papungu Pelean sadarion Minggu 7 Agustus 2022 di Sude Parmingguon Songon Dalata Mandok Moleate di Sude Pakobasion Nasida Nasas Lelengon di Huriata. C dung Sipul Parmingguon Patupaot do acara ramah tamah maringanan di lantai dasar. Panitia Pembangunan HKBP Bogor. Sesuai dengan hasil sermon Parhalado, maka disepakati bahwa panitia pembangunan akan menyampaikan progres pelaksanaan perbaikan gedung gereja di bagian belakang atau gedung sekolah minggu dan lain-lain. Oleh karena itu, panitia pembangunan akan menyampaikan rencana tindak lanjut berikutnya perbaikan gedung gereja sekaligus menyampaikan rencana pengumpulan dana untuk membiayai renovasi tersebut
di semua ibadah pada hari ini Minggu 7 Agustus 2022. Mari kita mendukung panitia pembangunan supaya rencana tersebut berjalan dengan baik demi kemuliaan nama Tuhan. Pemberangkatan dan pelantikan pendeta fungsional. Pada hari Minggu yang akan datang 14 Agustus 2022 di ibadah pukul 11 WIB gereja kita akan melaksanakan pemberangkatan pendeta fungsional, yaitu Pendeta Ragima H. Sitompul STH yang pindah ke HKBP Surabaya, Jalan Kedondong, Surabaya, Distrik 10 Indonesia bagian timur sebagai pendeta fungsional, dan pelantikan Pendeta Rebeka S. Hutasoid MTH sebagai pendeta fungsional di HKBP Bogor yang mutasi dari HKBP Cibubur Distrik 8 DKI Jakarta. Acara tersebut dipimpin oleh Preses HKBP Distrik 28 Deboskap. Acara temu pisah akan dilaksanakan setelah selesai ibadah minggu. Ibadah sekolah minggu di dalam gereja. Sesuai dengan hasil sermon Parhalado dan mengingat peraturan pemerintah tentang pemberlakuan PPKM level 1 di seluruh Indonesia, di mana kegiatan peribadahan sudah bisa dilaksanakan 100% kehadiran, maka dengan ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat dan juga orang tua anak sekolah minggu bahwa mulai hari Minggu 14 Agustus 2022 ibadah sekolah minggu di gedung gereja akan dilaksanakan di gereja masuk pukul 9 WIB, dan setelah selesai ibadah akan dilanjutkan dengan pengajaran di kelas masing-masing. Demikian pemberitahuan ini dibuat. Penerapan protokol kesehatan. Sesuai dengan peraturan pemerintah tentang pemberlakuan PPKM level 1 di seluruh Indonesia, maka dengan ini diberitahukan kepada seluruh warga jemaat. A. Kehadiran di ibadah minggu dan ibadah sekolah minggu sudah bisa dilaksanakan 100%. B. Tetap menjaga protokol kesehatan secara ketat dengan memakai masker pada saat berada di ruang ibadah ataupun pada saat bepergian keluar rumah atau sedang berada di tempat keramaian. Informasi sekretariat, koordinasi uluan, ketua-ketua dewan, parartaon, bendahara, sekretaris kuria, dan badan audit akan dilaksanakan pada hari Senin 8 Agustus 2022 pukul 18 WIB bertempat di lantai dasar. Yang terakhir, Parhepengon. Saldo 29 Juli 2022 310 sada juta 246.200 sada rupiah. Pemasukan 76 juta 122.477 rupiah. Pengeluaran 176 juta 746.560 rupiah. Saldo 5 Agustus 2022 326 juta 722.110 rupiah. Songonima tikting namasa di Huriatta di bagasan samingguon selengkapna boi mata jaha di tikting naung disagihon Huriatta molea tema dihita salebutna sonari upasat hamima partikian tu ketua panitia pembangunan. Shalom. Shalom. Horas Madita Sude Amang Inang Ruasni HKBP Paledang Bogor. Asal lebih lancar penorang yonon. Jadi upasa tabima di dalam bahasa Indonesia teh Amang Inang. Jadi Amang Inang, perkenalkan kami mewakili dari panitia pembangunan periode 2020-2024. Kami berdiri di sini untuk menyampaikan ke Amang Inang rencana kerja kami
dalam sebagai panitia pembangunan HKBP Bogor. Kami mencoba membagi dua program kerja kami. Yang pertama adalah kami akan meneruskan program kerja yang sudah dilaksanakan oleh panitia yang sebelumnya. Kemudian yang kedua adalah kami melakukan perbaikan-perbaikan, renovasi dan pemeliharaan terhadap bangunan gereja kita ini berikut semua fasilitas-fasilitas pendukungnya. Dengan situasi dan keadaan yang ada di gereja kita, kami mencoba membagi skala prioritas agar tidak semua yang penting menjadi genting dan yang genting tetap menjadi genting, yang biasa tidak menjadi yang penting. Jadi perbaikan yang kami lakukan saat ini adalah sesuai dengan yang sering kita lihat adalah kami memperbaiki kebocoran-kebocoran yang ada di gereja ini Amang Inang, baik dari atap gereja maupun dari fasilitas-fasilitas air kotor di gereja kita ini. Dan itu sudah kami kerjakan saat ini. Dalam progres yang hampir selesai adalah perbaikan di sisi atap gereja yang mungkin tidak bisa kita lihat secara langsung, tapi akan kami informasikan kemudian ke Amang dan Inang. Kemudian kami sudah melakukan juga perbaikan kamar mandi gereja, sehingga tidak ada kebocoran-kebocoran lagi yang akan kita lihat di gereja ini Amang Inang. Lalu di langkah berikutnya kami mencoba juga mengatur skala prioritas. Untuk itu kami melakukan perbaikan di gedung GSG, kemudian kami juga melakukan perbaikan di gedung atau ruangan sekolah minggu Batita, karena setelah COVID ini melandai, kita berharap bahwa anak-anak kita sebagai generasi penerus harus aktif kembali untuk ibadah atau sekolah minggu di gereja kita ini. Mungkin Amang Inang semua yang rajin ke belakang sudah bisa melihat sedikit banyak hal-hal yang sudah mulai kami kerjakan di gereja ini. Lanjut lagi, program kami adalah pemasangan lonceng atau giring-giring dan palas-palas di gereja kita ini. Kita akan sempurnakan di menara gereja kita ini, juga kita akan tempatkan lonceng di atas. Ini adalah merupakan kelanjutan dari program kerja dari panitia yang sebelumnya. Dan yang tidak kalah pentingnya lagi Amang Inang, bahwa kita sudah melakukan pembangunan gereja ini beberapa tahun yang lalu, sehingga kita perlu melakukan pemeliharaan rutin. Ini juga masuk dalam program kami berupa pengecatan ruangan-ruangan, dan mungkin nanti yang paling besar adalah pada saat kita akan mengecat dinding sisi depan dari gereja kita ini, sehingga gereja kita ini kelihatan akan lebih cerah lagi, lebih menarik lagi untuk dipandang. Amang Inang, untuk membersihkan waktu, kami sampaikan di sini bahwa semua program kami akan kami posting di website HKBP. Jadi di sana Amang Inang bisa melihat apa rencana kerja kami, apa kondisi awal, dan bagaimana perkembangan perbaikan, pemeliharaan ataupun renovasi yang kami kerjakan di gereja kita ini Amang Inang. Tentu kami di sini adalah hanya sebagai alat dari gereja kita untuk membantu melaksanakan pekerjaan-pekerjaan yang Amang Inang. Dan di sini kami sangat membutuhkan dana. Kami sangat membutuhkan dana untuk bisa melakukan semua pekerjaan ini. Dari pekerjaan yang kami programkan Amang Inang, kami membutuhkan dana lebih kurang 1 miliar rupiah. 1 miliar rupiah, dan pekerjaan ini tidak selesai di tahun ini. Tetapi kami perkirakan akan selesai di kuartal pertama tahun 2023. Jadi pekerjaannya adalah pekerjaan bertahap. Karena pekerjaan kami lebih ke arah pemeliharaan berat gitu. Dan kita harapkan ke depannya pemeliharaan berat ini tidak terjadi lagi, tetapi hanya ada pemeliharaan rutin. Untuk mengumpulkan dana yang nampaknya cukup besar ini Amang Inang, kami mohon partisipasi dari Amang Inang Jemaat HKBP, dan kami sudah menyiapkan beberapa cara untuk mengumpulkan dana ini. Yang pertama adalah Amang Inang
bila berkenan bisa melakukan transfer ke rekening panitia pembangunan. Kemudian Amang Inang bisa mengisi amplop donasi. Ini ada amplopnya agak berbeda Amang Inang supaya lebih menarik. Nanti kami akan letakkan di meja penerima tamu di setiap kebaktian kita sepanjang minggu. Jadi seperti IAS Tetek, jadi kita coba kumpul sedikit demi sedikit. Kita harapkan pekerjaan ini bisa berkesinambungan, bukan pekerjaan yang terputus-putus. Lalu kami juga sudah mendahului dengan penjualan merchandise. Itu ada tumbler, mungkin sudah sampai ke tangan Amang dan Inang sekalian. Sebenarnya semangat kami membuat merchandise ini, tumbler ini adalah lebih ke memberikan gaung ke jemaat HKBP bahwa kita masih terus membangun, bahwa kita perlu merawat gereja kita ini, sehingga kita semua bisa tersentak bahwa ada pekerjaan-pekerjaan itu, dan itu tidak bisa hanya dari biaya atau anggaran rutin gereja, tetapi ada anggaran khusus di pembangunan. Sesuai dengan arahan dari Pak Halado, dari uluan di gereja, kami juga merencanakan adanya semacam coffee evening atau malam dana untuk mengumpulkan dana bagi pekerjaan renovasi kita ini, yang kami rencanakan kita laksanakan di sekitar akhir September atau di bulan Oktober 2022. Besar harapan kami, Amang Inang, jemaat HKBP, Amang Inang, donatur-donatur HKBP memberikan support kepada kami dalam hal dana, sehingga pekerjaan-pekerjaan ini dapat kita laksanakan secara kontinu, berkesinambungan, dan akan terlihat hasilnya untuk kebaikan gereja kita ini. Kami akan mencoba menjalin komunikasi yang baik dengan Amang Inang, jemaat. Kami terbuka untuk semua kritik dan saran, dan kami akan memanfaatkan website HKBP sebagai media kami untuk memberitahu apa yang kami kerjakan, dan juga sebagai media untuk kami menerima kritik dan saran dari Amang Inang sekalian. Semoga pekerjaan yang kami laksanakan ini dapat berjalan dengan lancar dengan dukungan dari Amang Inang sekalian. Terima kasih. Tauduti mamuse tapuji madebata marhite paduan suara gemende.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Hata ni debata di minggu pawaluhod dong Trinitatis nagabe barita nauli di hita. Dienet sian buku Pesalmen biddu 50 ayat sada saharo di ayat onom takasma payuti hutamu asa ujahaho tuhita songonom ma didok disi. Ede sian si asap makuling do debata jahuba jala martikting tu tanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan sian sion situan ni hinadenggan marsinodang debata sai narodo debatata jala dang tagamon hohom ibana di jolona do api madilat-dilat jala ronggur nagugo situtu humaliang ibana. Di piodo akalangit sian gijang rodi tanoon asa di uhum bangsona. Papunguhamu matuau akana daulat marroha akka namarpadan dohotau marhite-hite pilihan. Jadi dibaritahon akalangi ma hati goranna aya pala debatado panguhum ido sahatna horas ma dihita saluhutna salom dihamuna ruas nihuria na hinaholongan ni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus terobdo jolma yang dengan sadar mengeraskan kepala tidak mau percaya kepada Allah. Jala diguari parpesalme doa kajol masih songoni halak naoto orang-orang bebal nama dok di bagasan rohana dan arong debata Allah itu tidak ada ninna bebal artinya bodoh plus keras kepala molo di bahasa Batakon managir orang nasi jugal baut putamuru si jugal baut kan akana so apalah hatus bahasa Batakna nantilah ditanya apa itu si jogal baut. Baut itu kan jogal do baut, jogal hian. Tersongoni mai keras kepala dan bodoh. Bodoh tetapi merasa diri tahu semua. Akajol masih songonon mah muakamang do tamu kainang na dumagol di portibio jaladang haurupan tidak dapat ditolong puasa ni dokon na dumangol jaladak kaurupan karena orang-orang bebal ini berpikir bahwa keberadaan Allah tergantung kepada manusia dan bukan sebaliknya. Bagi orang-orang bebal Allah itu hanya omong kosong belaka. Nah ima dipikiri nasida. Ima dipikiri akasi otoi menghutang parpesalmen. Naso maka perseai debata. Naso mengakui debata di perjalanan ni nguluna. Hape nasa sitong nakamang do tamu kainang justru jolmaido na bergantung tu debata sebab Tuhan itu adalah bagaikan udara bagi manusia dan bagaikan air bagi ikan. Songoni lo kita tu debata. Hiralu guru tu hatai. Kita kan membutuhkan udara. Ibu hamu mari di nakaning kainang molo sorong udara. Ala narong udara gabita buet demunai. Amen. Hamu gemen dekor. Ala narong go alugo uban na tabu demunai. Amen. Hamu akka punguan inahan na uban narong go alugo merlagu Jawa hamu nakaningan. Amen. Macai tabu. Ayah pinakisuk-sukuddo. Peciun situa merlagu Jawa halakon bahasa orang dang irama Batakin narohaku ala itu mata iseli sahali ate tak pola bahai iseli sahali ala peciun situa kebetulan mo se dung saya peciun hari Kamis tabana manggota muna kan
Gitu tahe? Dohop yang mabuan pataruho dari Kamis tuh. Dotita. Nah itulah Allah itu bagi kita, bagaikan udara dan juga bagaikan air bagi ikan. Nah nang dohono nak kamang do tamua kainang namar lapata di Papua kita tidak bisa dang boi hita sirang sia debata jala mangihuton dua Musa sada Musa dua ayat pitu manusia tanpa napas kehidupan yang berasal dari Allah. Kita ini tidak lebih daripada sekedar debu danga dong lapatata. Nah diulusol debatado hosa hanguluan itu kita upay nabui kita marhosa ida kamang dota makenang alai Roma kajol mana bibalira kaningan naso makaporsiai debata naso majalo debata itu Allah itu tidak ada, itu omong kosong. Saya berada di sini adalah karena keberadaan saya sendiri. Itu adalah orang-orang sombong. Jalan unak songoni hita pakai anak kota ikut jamok do hita apalagi ka generasi nuaingon ala nunga horwa nunga generasi handphone benuangon suatu ngunang non gudangan na sida na saya mar handphone na kanik tu sekolah minggu Hermon doau salisa bulan arong kape sekolah minggu di sektor Hermon torok pun na sida rong 50 halaki na kaningan ate 50 halak salisa bulan malaki mar minggu di si 3 minggu selanjutnya di gereja usuk na sida jujur niku. Siapa yang tiap hari kerjanya main handphone, main game, gudak tunjuk tangan. Siapa yang tiap hari berdoa, hola 5 halak. Ya, mohana monate. Main game, hampir semua, alai namar tangia hola 5 halak. Bahita kanatora sate. Ali husukku mana kaning muse, siapa yang mamaknya di sini berdoa tiap hari tunjuk tangan, sudi gudang. Udah kok jujur ya, nggak usah takut kalian dimarahin niku. Siapa yang bapaknya berdoa tiap hari, olah 2 halak mak. Bah, nabo hado hami onopungin naruh aku. Amak tay bertubat makamon, itu kan bertubat. Hula 2 halak, 2 manang 5 halak nuaingi. Ale to emah. Dajagan. So tungan no songono biar rohak wa kamang do tamu kena kalau kita biarkan anak-anak kita seperti itu 5 tahun 10 tahun yang akan datang mereka mengatakan apa pendeta enggak ada Allah itu untuk apa sih ke gereja, untuk apa sih berdoa, untuk apa sih ini, untuk apa sih ini, enggak ada ini yang penting handphone ini nak kan aku ya mang. Anggo hita mau metiba. Kemana lah kita pergi? Itu dia macam Barta. Jadi suatu songoni aki sudah kita bertanggung jawab mengajari kaya anak kotai asa gabe jolma na serius na sida manang yok kata ni debata amen gugur ko kamu men amen itu nak kaning ngati ki prosesi i ommalah upungon nalau peciunon tedaru berjut pahopuna igora pungi do pungin na isini duduk inna kan itu giu pungin kan ngudulisi. Ya jara-jari opung ga pinanang dohonokku opung ga pe jara-jari hamu pa opumuneda ake olin hamu atau ngamenin hamu nang doko kamonan aduh gimana opung gak sempat nih mau pergi lagi olahraga lagi opung bentar ya opung ya jawab SMS dulu ini ada Facebook masuk sutungin namun nonate mandoko Facebook tapi ma ada masukin di Facebook inna sotuk songoni jadi makamang do tamu kena kita harus hati-hati sotuk songoni do ini parpesal misalnya kaningan manusia bebal akan auto naso makaporsiai de bata unang masongoni jalan unang masongoni hita ruas ni huria atong morosongoni akamang do tamu kenang ikut tajaga ma ikut tarado tima ikut tarawa maha porsiota tu debata asa unanggang guru hatta makaposi ibana di bagasa Yesus Kristus jalan makaposi debata dakolat di hata dang boy hola dono tauda pak pendeta saya percaya kok kepada Yesus alai hola di hata saya percaya kok kepada Allah alai hola di hata saya percaya kok kepada Roh Kudus alai hola di hata tidak cukup
Maka posi debata kamang do tamu kenang tidak cukup hanya dengan percaya bahwa dia ada, tidak. Alai bohado ikom makasih holi, merindukan Allah. Jala marhitei kita kamang bohado kita merindukan Allah. Gabe naposo hapo sama hita. Jala ima nanang donon ni Tuhan Yesus tu hita ada di Matius epistel nataca anak kaningan. Menjadi hamba-hamba yang setia, pribadi lepas pribadi. Sudah kita kamang lado tamu kenang naposo ni debatado kita yang punya tanggung jawab lau merhua mangarawat menjaga nani lehonna na pinasaha na tu kita aha dohorwa di pasaha debatado kita na perjulu hanguluan tarawak manguluton asa unang songoni sia-sia. Mari kita rawat menjadi hidup yang berguna bagi kita. Kok kamu amin gogo? Amin. Doa muna digijang madok konamed dah. Ate nagijangi. Oke, sotung lo sip-sip pamakan digijangi. Aholan na itoro rilok kepadite sotung inamu. Kita rawat hidup kita ini. Ahadu pene korawat otak kamang do tamu kenang hadirio taon. Ahadu pene tarawat na tajaga ima rohat hati kita ini. Aido dosa ni bangsa Israel. Ileo do pilihan na. Alihola pilihan na hatinya jauh. Unang mosongoni hita. Tapasaha piliata, tapasaha dirita, madok mauliate hita. Bagi Tuhan bukan jumlahnya yang dilihat. Alai bohado rohata. Laho mangalihoni. Jala tarawak maha porsiot takamang do tamu kainang umay na mga rawat ta porsiot do hita umay na rohita tugari jombar minggu darko kamu amin gogo amen na mga rawat ha porsiot do punga na hinahan na mga rawat ha porsiot do gemendekor na mga rawat ha porsiot do punguan ina do tita sudi asa terus sita bertumbuh di dalam iman. Dang boy dohonot ta berkali-kali do di dokona kapar jamita dang boy dohonot ta nunga bepadita nunga marminggu au sehali tole mah hamu mojo marminggu di situ tidak bisa. Iman kita harus bertumbuh terus. Jalaido saya pikir nak kaninga di sekolah minggu sektor Hermon. Iman mereka juga harus dirawat. Aido HP daba sia ciau yatuson. Molo nak kaninga na utusan 38 menit. Tuson nak kaningan mungkin agak longgar hanya 30 menit. Belum buhama halakon, arong mon namar angkot, arong mon nadia. Alai mau lihat itu tarokot tu sektor Hermon apalagi situan namanya membuat inisiatif ibani si per minggu sehari sebulan. Wakal anak kota sekolah minggu. Udok tu nasida kami hadir pendeta di sini sekali sebulan diku. Kami hadir. Mangarawat asaha porsiau tidak ada kita terus terawat. Terus nasida magudang. Ale unang manyan holan hapor siyaw ni danaki do manang hapor siyota jala do musina tarawat kamang do tamu kenang nyo pikiraton mari kita rawat ini dengan baik-baik ay jod do pikiraton holan nyo tapangasahon apedang tuk ya mulai ate ma di situ ya ke tak pikiramu ipangasahok ko mga daduti gelengmu ay tibudo ditinggal kalek mo ido kan mebelu. Puji Tuhan, mulu pikiranmu do ipangasahon, budu stres. Jali do jol mana saya mangasaho pikiran hatok do stres. Holan na mengeluh, holan na merungut-ungut. Jadi ruas ni HKBP Bogor stop mengeluh, stop merungut-ungut. Doko namin gugu, amen. Unang, buhado pasoni pad ditanami, unak pangasahonon, pikiran mon. Oh lo kan nung adilio debata pikiran benar. Tetapi mari kita minta kepada Tuhan supaya Tuhan mengarahkan pikiran kita ini kepada hal-hal yang baik. Anyo pikiran tonak peotikon met holan nama ronat don maronan on an sudah dipikiri. Do non namasan do di Papua tapi kiri do. Nah orang pikiran do hita. Jujur do hita gak bisa raja pikir. Alani do rabak bay latar belakang gaberong sopo marpikir. Punani HKBP ayape bahasa nang aro latar belakang nyon ibay sopo marpikir na rakku satu nang mollo beda po tawalusna.
Sotong suku kamu tahu dah amak paditanami ayah ada lapatan di sopo marpikir teh sotongin namu. Ayah apa rada-rada pasti dok sopo marpikir na isot do naik kopiak ko kami pikiran nami usudi iso mahu pikiri kami ipurtibion suarong. Alai mazor raya teh. Naneng dono nak kamang do tamu akainang. Pikiran kita ini bisa encer, bisa pintar. Malo alai ingot. Dang tuk pikiran tahun. Dang tuk memikiri sudi. Mulu sudi itu tapi kiri hatok buhita matua. Alani tapasa matu Tuhan. Mari kita rawat itu dengan baik-baik. Tarawat manang pangalahota, lahu merhua, lahu mangulahon lomoni rohani debata. Ido na pinang ido na kamang doho tamu akainang. Dipangido Tuhan Yesus. Asa torusi tanah kaninga setia konsisten kita dihasati otai. Ai ditikina kita akan menghadap tahta pengadilan Tuhan dan kita semua akan mempertanggungjawabkan perbuatan-perbuatan kita di dunia ini. Jadi kota pertanggungjawab peduhaduan. Ayo nang ipikir hamunan dosidna so disurati debata aton. Ada catatan dia di surga disurati. Ganu pari. Sukunon nama haduan tuhita ahana taulah. Ai ibanda do panguhum na manguhumi sogot akajolma na tinopanai. Jadi turpuko pengotok kita sasitonga. Pada waktunya kita akan mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan. Asa mulai sonari hita radot hita di ngoluton tapak kenoni gabe halomoan ni rohani debata. Amin. Itu. Asa terus kita kamang na do tamu kenang. Beta songono beta nunggal lupa hita atau emak dang dipaboto-boto Tuhanino ni inna kan. Misalnya nadang merminggu atau emang ipa butuh tepat dita inoni inna. Alulur si patah tarjer go paju pangiba masalang merminggu ho di bawah tepat dita do inna. Saya do peda. Jirang boy kita mertabu ni ai sebutu si tuai na sumar minggu hau inna kan sintua boleh saja tidak tahu tapi Tuhan tahu. Ai sebuih huru ameng halangi deh mata ai sebadua giceng gimana kan mamereng. Ibereng go sudi. Alani dipengot tita nang bui hita martabuni jala ido na taida diturpuk tahun ditikina roro debata dan tampil bersinar di bahasa Indonesia api menjilat jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana jala ido somal nakamang do tamu kainang di Bibel tau di Alkitab penampakan Allah di dunia ini sering digambarkan sebagai badai dan juga api. Bahasa digambarkan badai, badai dohot api itu menandakan, menggambarkan betapa dahsyatnya kedatangan Allah, betapa besarnya kedatangan Dia sebagai Hakim Agung. Dan adong nabui mangalo ibana, imaha gogon ni tuhatai, imaha homion ni tuhatai, jalaroro debata laho manguhumi. Jala di ayat 5 ahamai dokon. Papunguhamu matuau akka na daula marroha akka na marpada dohotau marhite-hite pelean. Adon aneng donon na di siak kamang do tamu kenang. Songonode ketika dulu umat Allah berkumpul bangsa Israel. Adorak sosahat do penasida tutano kanan. Marpada do nasida. Bunyian notajah di 2 Musa 24 ayat saya ada sakro di ayat walu. Alai intina pada nasidai segala firman Tuhan akan kami lakukan dan akan kami dengarkan. Ima pada nasida segala firman Tuhan akan kami lakukan dan akan kami dengarkan. Jalalau sodo salah satu bunyi butir sidohonon ni ruas doh parhalado ditiki mameyakon batu ojahan. Isemeson na tua-tua nang madohot MPO. Salah satu butir ikut setia tuatan ide bata. Odo saya dari jahahon. Setia melakukan firman Tuhan. Segala firman Tuhan akan kami lakukan dan akan kami dengarkan. Ima padani. Nanuai ngakamang do tamu kanang ditunggu de batamai. Di suku debata mahaduan odo padamu dabo nama saya suku ko diulah kodaon homma isomma ibana tarjergot ai mada ai dun tina sasitonga
Diulah ko do pada ni, nama saya nunga berpadak ko, mangulahon hatakku, melakukan segala firman. Huleo tuho kesempatan, huleo tuho hahipason, huleo tuho kemudahan, huleo tuho tiki nadenggan, huleo tuho perbinegian nadenggan, huleo tuho simalolong nadenggan, huleo tuho pamangan nadenggan, huleo tuho simajojak nadenggan, huleo tuho simangido nadenggan. Usukku ko boha, ajulah ko boleh natuhani amalusta. Dang boy do honot tak kamang do tamu kainak sugut tutuani amang ma Tuhan agi matai ai bohama hami alak batako nene ulu si patah arisan au tuhat tu tangerang gabi sudah merminggu nak ku boto-boto ya risami mada Tuhan ayom mada hami alak batakon nama moholi do manaksuina melua do berekku ibadung bakol laut tu si mangalion ulos HP sudah merminggu nak ku boto-boto nonina tuani enggak ada alasan. Tuhan akan menuntut bukti pelaksana. Jala ido kamang do tamu akainang. Alanido kita dipaingot turpukon. Asa terus mahita konsisten mangulahon hatani debata di ngolutta si ganopari. Doko kamu amen. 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 Ido HKBP nung ngadilion HKBP itu kita turpuk ganopari. Sasa ayak do. Nung ngarong dapotak kita almanakikan. Molo malas kita majah bibilton nang kapala sa ayat. Tajahame, di unang malas. Ido mo sepesan di turpukon. Unang malas. Ay ditikina Tuhan akan meminta pertanggungjawaban kita. Jalai makamang do tamu akainang. Ketika umat Allah tidak melakukan kehendaknya, mereka akan dipanggil. Manak si dipapungu. Lahu mempertanggungjawab pasudeyak ka perniulon na di portibion. Hita pehaduan. Akan dikumpulkan oleh Allah. Alanima akamang do tamu kenang molo nunga marpada kita tu debata jala pada nomana tinuntut ni debata tu bangsoi do tu hita asa tutu mahita laho mangulahon hatani debata molo tutu hita aha mabuktina ima gabe naposo haposa mahita. Pada waktu kita menanti-nanti kedatangan Yesus, kita setia melaksanakan firman-Nya. Allah yang wakana poso naso hasiai imana dia aya 40 di Mateusina kaningan ahma diulai bana dipukpuki do kadonganna inna kan dipukpukion dibasuguni rohani donganna dipalealea donganna dihata-hatai donganna diparwa-roa donganna diulau nak kana jahat do tak kana singnai omma ruas ni huria omma halak Kristen naso haposan haduan Tuhan akan menuntut itu. Alanya kamang do tamu kainang pilih ma gabi naposo haposan masihol jala mangulu di hatani debata jala nunga marpada kita ikut setia tu debata jala taulahum mai jala unang ma mo senoni di ngulutta ingot tamu kepada tei itik kitar pasu-pasu adong gupada nata dokon ditik kima buana kaya nak kotai adong gupada nata dokon ditiki maka tidak kon hapor seota hita adong gupadan nata dokon jalalau sino nang dohonot tu situan waeng inang situan na burju adong gupada muna jolu inong tiki majalu situa kan tolu suku-sukun ni padita naolo do hamu mamarangi hon parangi natama di jolo ni debata do di jolo ni jolma naolo do hamu majalu ulaun ha situan na ni jahon odeng naolo do hamu mangarado ti sude sian nasaroha do sian nasa gugumuna hobar tuhatan ni debata molo na olo do hamu dok kamu ma unang dotang betok sune situ hamu ulang juga do ido kan olo titik holan ido kang adong hau kang adong hami molo dia gedatai dok kamu ma olo o l o ada yang lain nolo doho olo ada yang lain jala diulahon ima padani jala itu natabe dengan kamang do tamu kenang memasuhi situa peciuma hala inang naburjon situa diana boru si hobbing
Idok ko majokar miya ket pula buhay ay gwar si paite hetor dinangi si jujuan. Sutungi baga saruham ay nung yub burhob bingo ali si juju gwar sutungi banon. Apula buhay. Mamasuki masa pensiun. Sahat ula toho namme. Saat ula, jala memak sahat dihabur juhon. Nah tapi yak kamang do tamu kanang ditiki pangulaw ni situon, mungkin ditiki maraget day bana songon na telus mungkin suarana, songon nanange mungkin suarana manaksui adong mapitor mangakat hata-hata ni aget day di sahao to ema. Tak taingok beyak ya kamang ake asura rahu suku kamu ayah do dingot tamu hasalaun di situ sudah orang madok kamu dangarong. Ala memang itu. Rata-rata memang kita mulut suku ayah do asalan di situ akhirnya suarong kita mudangi mudah-mudah mau nang adong akena tapi memang adong ale masih maklum mai tada kamang do tamu akena jadi mulai atema diulahon inang do diraduti sudia ka ulaun hasitua ini jala sahat ula toh nami masuk mai bana tu purna bakti hasituaon manghiuton aturan ni huria dang betong maraget dadang betong merhubas nasing ma kecuali dia kahuria na asing nautik ruasna nautik go pesituan sipata memak saya dipakai do pesituan dapat ciun ale holan namarahan namai mengkaryakan namai anggo sasitong di aturan ni huriatta dangbe gabi mula mau sibana gabi ruas jalanak saya dipakai behadua bedak saya dipakai binyon baju hanai baju perhubas nai haduan nama mau se ditikina molo nunga titik-titik ate yang menang ko Victor idoko karena ayamunian terselau dor hamuna ina ma perpudi haduan ate jadi mulai ate mainang dah dia burjomo mangaradoti sudiaka paku basyom betonga-tonga ni ure ingok ma nabi naimi tu de patado ingok ma sude paku bersyom mi na mangulahon paku basyon ni de patado dia margugum ho memasuki masa pensiun molo di huriat tahaga BP jala ido na tamulai mulai sonari huingok na jolo molo pacius situa tukok do deon pasahat tukot puasa masuk na baibana tuha-tuaon hola namar tukot na maulonyo mar tukot pasahat tukok do ido jala tukoton multifungsi molo pakyokan molo songonon na juga boiro dia tukon nanget molo songon narong isan menghamba boy dudi haisop pakai tukok nai pasahat tukot jala nunga di pada di naik tukok isan itu kan jala tabiasa homeng roro memang akas itu ada kiaso malamang ison iso papasang som pasang ipaso malhamuniku di pondok gede do dia beberapa huria pasahat tukok nata penno narok cendramata rotong pos marohamda en holat tukot itu lihat dua sutung gabiman arong do pihak ka odengake arong gopiak kau dengali dulu si pasaton pasat tukot dia memasuki itu dia membutuhkan ya kekuatan lain masuk nabi bantu mata pensiun jadi selama tenang dah memasuki pensiun ada yang lama dokon gak bisa peciu ko sudah peciu siapa hari Kamis peciu siap gemen dekor peciu san inahanna dah hola sana si tono do peciu nake dan itu jidang nama baik kata perpisahan SP nari jumatikan dah maksudnya kamu perpisahan lah tu dia horoi hadua pihak mulai kapan dita dola kamu perpisahan nanti hari hadua p hari Minggu jadi selamat nak soni di keluarga ya lihatlah mama kalian ini mama kita ini sangat luar biasa tidak ada bandingnya ya dan ini amang pesankan sama kalian jangan ada dari antara kalian membuat mama ini menangis atau sedih buatlah dia tertawa ya senang bahagia dan juga cucu-cucunya semua ya opung udah masuk pensiun sintua ya doakan opung ini biar panjang umurnya ya biar panjang umurnya memang sonari kena tua-tua sing namate rokok dinikmati ngulon baru baru menikmati pad ditanami hola pagi-pagi nunggu berdering telepon di mana kau datanglah dulu pahopumu jagalah dulu itu rina itu mata hayate alias saduk kegiatanmu kan saduk kegiatan memang gaya barang kau daun lalapnya kau pukida marmem doh pahopula kan sini opung mungkin ibana nama setiki dang adong masa kecil marmem belagi hitakan di sabona pesogit bemergue sangah hitam meam songonom merbu sangai hola sorak kita boy merdala disuruh mengalopak
dok mangula. Ai do men hamiom ne se marhapal nyon hola na mangubusi api. Subuhi marmiami. Pokoknya hola boy mardalan. Bido ra ala na julo kapaduduk do. Hola boy mardalan. Opa joang gimin nanyo popat to. Hapi 2 tahun dupi ba. Mergel busam iba. Iba peso tolak do pe manai kan. Hola ningo putin ya bedebu. Alai toy masehat wala fi dosalu naita ditupak amat tade bata. Amin. Jadi do. Tole mertua mawake boy do pe dilihat de bata tikki. Hamulate homma, syukurilah itu semua dan juga anak-anak di sini ya, bersyukurlah kepada Tuhan dan ingat kalau mama ini sudah pensiun sintua harus ada generasinya. Nanti marucis kalian di rumah ya, siapa jadi arti kari mulu marucis songal basin bersenyon. Marswit do, pokok malang apa? Pokok 6 maruncis lah. Nah, ini. Inap ali kalau jari tengah jangan dibikin ya. Siapa nanti antara kalian? Siabangan yang paling tengah atau siap pudan ya dan kalian. Yang dosen, yang pengusaha atau yang luar negeri harus ada sintua ya. Harus ada sintua. Tahun ini mama dipensiunkan, tahun depan kalian sudah learning. Salah satu ya, janji. Iya. Amin. Itu asarong generasi. Jadi mulai tema marsangak madebata jala selamat ma di pakubasion ni inang di sudiak ka pakubasion na jala gabe na poso haposan di pakubasion songo situa. Amin. Martang yang mahita. Mulai tema Tuhan dihatam nama makulingi hami di arian nyarion asarado mahami tutu Tuhan dingulu nani lehommu ima mangulah holomo ni roham ditikina pangido omu dosa kami Tuhan pertanggungjawaban taringot tusi urupi hami Tuhan lau mangulau ni lumubiak karuasmon pasu-pasu masalu na karuasmu Tuhan sename mesaro na magudang lumubi na romar minggu nuaing marsugot dosa minggu tujulo di bagasan pangaramot yamu manasida utangnya kok kami nang karus ni huriam na di bagasa parsahiton nyonya nenggola boru tapu bolon amang simamora boru nadadap nyonya tubing boru pajaitan situa JR Hutabara boru simajut tak Rustam Haryanja Mariadina Hasibuan nyonya Sihobing boru gultom nyonya butar-butar boru tabun Johannes Siagian amang simajuntak boru manurung amang lubis sintua el boru silain amang si hombing boru sinaga dan yang lain-lainnya Tuhan yang tidak tertulis namanya di warta jemaat ini pasu-pasu manasida asiroham iloko hamalumon hahi pason dohot hahi saron ni pamatang marhite tangan di dokter porsea dohami hodo padaoni na sumurung hodo pangubati na sumurung pamalu manasida Tuhan tuk doh wasom lahu patupahoni lasongoni ma ditikiot tuha paperhaton nami ma ina nami memasuhi purna bakti hasituaon la inang situa diana boru si hobbing mau liate ma dihotu hadi lehoko tik kitu ina namion marhubas satu umur 15 tahun hobar tunania turhon ni huriam sonari matikina masuk nasida Tuhan tu purna bakti asituaon pasu-pasu mapakobasion na say laon pasu-pasu masalu na poparanna jala toktong las rohana sida Tuhan lahu mapain nadingga tu huriami atong rapoko mahami di bagasan Kristus si Pangulo kami. Amin. Dajak kumata ni debata marid demi talos tapasak mapiliata. Jauh
Semua namin na hinaulungan itu hatta Tuhan Yesus Kristus. Nang masuk mahita tu acara paberhaton purna bakti situa ala inak situa Diana Taruli boru si Hobbing. Maredde mahita sambuke de nomor 140 sia Laos Roma Tujolo ala inang situa Diana boru si Hobbing dohotaka situa Roma Tujolo. Maredde mahita. Masuk mamata situasi Hobbing. Hamuaka ruas ni huria doho parhalado sadarion paparhatot tama inatta situa Diana Taruli borusi Hobbing laho mamasuhi masa pensiun sian hasituaon songon naniaturhon ni huriatta. Pujiotta dole bata jala dohonota mauliate tu situata. Siala saluhup pakobasionna nasalelengo di huriatta. Tatangyakom ma nasida dohot keluarga asade bata namanga ramuti di namadalani masa pensiun nasida. Mardomu tusi tabege majolo surat keputusan ni Pardita Resort HKBP Resort Bogor dohot ucapan terima kasih sian preses HKBP Distrik 20 Alu de Boskap najinahahon ni parhalado partaun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 02/02.1/8 Rumawi 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bogor berkedudukan di Jalan Paledang nomor 15 Bogor. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 Pasal 27.6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Sintua Diana Taruli Borusi Hombing, tempat tanggal lahir Lumban Barat 26 Juli 1957, ditahbiskan pada tanggal 11 Desember tahun 2005. Pensiun Sintua pada hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022, umur 65 tahun.
atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bogor pada tanggal 7 Agustus 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Bogor, Pendeta Anwar P. Namaban MTH ditandatangani. Yang kedua, ucapan terima kasih. Preses HKBP Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cinere, Depok, atas nama HKBP mengucapkan terima kasih kepada Sintua Diana Taruli Sihombing yang telah mengabdikan hidupnya sebagai Sintua HKBP selama 16 tahun 8 bulan di HKBP Bogor, Resort Bogor. Tanggal lahir 26 Juli 1957, ditahbiskan pada tanggal 11 Desember tahun 2005. Purna bakti pada tanggal 7 Agustus tahun 2022. Sebab itu hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorak, bahkan tubuhku akan diam dengan tenteram. Kisah pasal 2 ayat 26. Cinere, Depok, 3 Agustus 2022. Preses HKBP Distrik 28 Deboskap, Pendeta Nexon M. Simanjuntak MTH ditandatangani. Demikian, terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Hamu inanami Sintua Diana Taruli Boru Sihombing Marhiteon au Pardita Resort HKBP Resort Bogor atas goar ni sude parhalado dohot ruas ni huria na along di huriaon upabor hatma hamu mamasuhi pensiun Sintua sian HKBP Bogor Resort Bogor. Mauliate ma dohonon nami siala saluhut pakobasyo muna sa lelengon di huriata HKBP Bogor Resort Bogor. Tuhat tama nama masu-masu pakobasyo muna na sa ilaon bahen hasangapon di guarna jala lasni roha di huriana sai di dongani Tuhan debatama hamu rap dohot keluarga saluhutna martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang nunga di paloas asini roham leleng ni 10 tahun 7 bulan inanami Sintua Diana Taruli Boru Sihombing makobasi di huriamon pujion nami dogoarmu jala dohonon nami mauliate tuho ai hodo nama jou jala mamilit na posomon marhobas di huriaon pasu-pasu mai jala tupahi asamar parbue gabe hasangapod di guarmu bahen lasni roha di huriam homa nama dongani nasida di nama dalani masa pensiun hasituaon di dongani jala pargogoi manasida songoni dohot keluarga upangi dohami itu ho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasaha ma partikiat tu Sekretaris Surya. Urian itu hata na hinalongan Tuhan Yesus Kristus sonari sahat mahita tu na pasahaton kenang-kenangan sian huria tu inang Sintua Boru Sihombing andorang so di pasahat tabigi majolo kidung pujian na pinasahat ni parhalado pasat tami matik kitu hamu manginang. Ya, Inang Naburju, puji Tuhan, hari ini Inang telah menyelesaikan
tugas pelayanan di tengah-tengah gerejanya. Sebelum menyampaikan cenderamata, kami akan menyampaikan sebuah lagu yang kami gubah dari Hidup Adalah Kesempatan dalam bahasa Batak. Sadarion masohot madaina sian ulang parhala dodi alai dang masohot marbari tanah uli diganutiki nang di diape martua ho di pako basion mi sahado di ulaho tonan mi di pasu-pasu Tuhan ma gajang nang umur mi marlas ni roha rapo paran mi. Oh Tuhan sailam gandai ma pasu-pasu nama ragami pasu-pasu pardagingon lumobi di partodion pasangap hotong yang di ngoluo. Olan musik inang naburju tangnya kok mahami dia kadunganmu dia ka sudut no poso asa toktong hami boy makobasi di hurian itu hati di HKBP Bogor boy kami mengulah dengan jala mangiut kami saat ulah kami sudah tohonan nami be di tikinabe las marohan dainang toktong ma di pasu-pasu Tuhan marasiroha marpungu dohot sudah pinoparmuate. Kita nyanyikan satu kali lagi dari satu. Saharion masohot madaina sian ulang paraladodi alai dang masohot marbari tanah uli diganutiki nang di diape martua ho di pako basion mi sahado di ulaho tonan mi di pasu-pasu Tuhan ma gajang nang umur mi marlas ni roha rapo paran mi. Oh Tuhan sailam gandai ma pasu-pasu pasu-pasu pardagingon lumobi di partodion pasangap ho totong di ngoluo. Sekali lagi pasu-pasu pasu-pasu pardagingon lumobi di partodion pasangap ho totong di ngoluo.
Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Kembali kami sampaikan kepada pembawa acara. Dihamu amanginang adong dotolu pasahaton ni huria tuinang purna bakti sintua sinang sintua burusi hombing na parjolo mai cindra mata tu situa pensiun na pinasaan ni amang situa harianja sian sektor Galilea na paduahon pasahaton tukot tu situa pensiun na pinasa ni amang sintua harianja sian sektor Galilea na patuluhon pasahaton ulos ima na dipasa ni amang sintua di Lumbanturuan dohot amang sintua be hutajulu hupang iduhami ditiki na pasahaton tolu kenang-kenanganon asa didampingi amang pendeta ketua parartaon bendahara dohot ketua dewan. Parjolo hupasa tamima pasahaton tu situa na pensiun ima berupa cindera mata. Pasahaton tukot. Na patuluhon pasahaton ulos na niwakilhon ni amang sintua Lumbanturuan dohot ketua parhalado amang sintua BF Hutajulu. Jadi dihamu dengan nami seulaun na madalani masa pensiun sadarion. Dison naik pasahaton ni huriatta tuhamu ulos. Tada holong ni huriatta tuhamu. Mulu hatan ni uluson hatan dia desinah kaning ma ingot tamu. Mulu dan dia ingot tamu jalo homon nong harotas ne. Asal honon nami ma songon hatan dia tua-tua. Sahat suluma, sahat tua tean, sahat tu tiga ras. Nunga sahat diulah hoinang. Ulamu hasit tuaud di huriaud. Sahat maho horas, songonima horas igabian dohot keluargam. Botima. Mau lihat tema di Tuhata Udul mahamu amangnang dongan parhalado. Sonari tauduti mamuse acarata ima namadok hata. Naparjolo mewakili ruas huria sian sektor Galilea hupasahatami ma partikian tu amang ASM Panjaitan.
Roma hamu amang. Salam. Horas mahita sudi. Tapuji tapasangap Tuhani hari nauli hari nalean ganon ilioni. Hormati kami padita ulu nami songoni dihamu sudi padita nami. Songoni dotong dihamu saluhutna situa nami las rohanami. Songoni sude jemaat ni urion yari sadayok kubereng go sude garjat taon na sude do kita horob botosa naneng borha paborhaton na situa namion. Jadi molohami par sektor Galilea 27 tahun mau nagabe anggota ni sektor Galilea. Jadi mulu hidok konek paborhaton ma situa namion tarsonggot do kami. Alana burjudo situa namion. Bahasa do honokku tarsonggot. Adang yakit kami 15 tahun umur di situa namion. Saya jok do upanok noti tikos do naruakku. Mulu do honokku paling lah 50 tahun itu. Baru kamu tikos doi. Bolo binerek postur di situa namion, apalagi pardopahan na buhinay, tok tonggo situa namion ceria, las rohana. Tak songo jamitani amak padita nak kiningan ya kaparung tungutin na. Las dorohana, iya umulahon hasituan nai. Jala ingolunope bolo hubereng go sonang rohana. Las rohana pinuji matuhani inna rohana do ido. Jadi walau bae sekilas dulu permisi mawate situ nami tu situ namion ibabu metuau nah tu mabelu ima itao 100 siapulonom. Jadi marumur 30 tahun do pesitu namion ngamabelu. Ima itaon 1.100 siapulonom. Yung sukum mamusek pigama dana hiniku alana dak ko wota nang isodo piao 5 amangin na. Nang belgamai marumur 15 tahun. Nang geleng marumur 20 tahun. Tulu mau nitiki SD, SMP, 2 SD. Di mulu menurut siano sebetulnya masih lumut dong. Masih hacit. Uli edat ni wahita batak. Idok maon maponggul ulu. Alamate ama sian rumah tanggai. Jalala geleng-geleng go pada danahon. Idok mau museng nasa merdum. Birine teh naroha do sipatan ya. Kosongoni ngului inaroha. Jadi masa lumudo hilala situa namion. Gula bodi tiki ibereng. Alana posoro pesongoni. Nunga yalap tuhata perjulu suami. Wama bainokku pagudang-gudak kodak denahon. Wama bainokku manorso sekolah tidak denahon. Tentu om may pikiri.
alai manatap maut tu julu, manatap tu habirang, manatap tu siamun, manatap tu pudi. Sedia don waing ro pangurupiut tuau. Sia tulak ngado, sia namang boru nado, sia namak tua nado, amang udah nado. Ido parjulo rai ipikiri situ namion. Alai udok kata kos sebutullah nama kata yau doa wison. Ala na songon ido autong. Baru umur 10 tahun mabakku, baru umur 10 tahun au. Baru umur 10 tahun dah utodohoni. Moding bapakku. Ngajulu. Ihutanami narumoda. Bulok kamu nak botosa hutan arum muda. Sudido madokon, dan mungkin kami masih sekolah. Sudido madokon, dan mungkin kami babor hatonna. Alai basado Tuhani, bodoh kami na julu, tulu kami babor hat na tuai sian narum muda masuk tujuh Jakarta tuga jamada. Jadi bulu berek situ namion tarsongridon. Itiki hatana madok sedia do pangurupio ros tuau. Dang muki sia tulanga, dang muki ni sian amang boruna, jala dang muki sian amak tu amang udana. Pos do rohanami, rohani situ namion. Iha porseonna, porsea do situ namion tu Tuhani. Naurupan ni Tuhani do situ namion. Wasa hudok songoni. Ai 3 tahun kemudian mendaftar masjid Tuan Namion asa gabe bang do parsidot pangula iporlak ni Tuhani. Mulu idok tua abul tu pedok nak kiningani tahun 2002 anggo sabutullah tahun 2005 anggo sabutullah mulai learning si Tuan Namion cari tanah tuau tahun 2022. Tahun 2002 ma learning situ namion marsi ajar jale itami angai pos ni rohana ro tok tok tu Tuhani. Jadi sian ido dalanna situ namion dangarong no buru situ namion tak kau marung tungut mulu sudebe hami sektori Galilea sibata agak malas agak dia sehingga situ nami otok tonggo ipaingo sude pertamiangak kita hari Kamis inna ido jada bolo hudokon songon ipangulaonna secara komunikatif kuna komunikatif bo situ namion sudia kana masa igarizo bolo pedak parsiduhut kami mabigi ibawa situ namion do tuhami sude perkembangan doakan masa igerejo. Jala koordinat bos sudedo kami ruas di Galilea, macai leket, macai uli, rohana tong mamerek situ namion. Sudedo kami boy mardame-dame ibaed itiki hasituan no. Jadi macai lasdo toktong rohana mi mamerek situ. Ulope namasa igerejon. Takas do si pata ipangido siya niba ala doji terbuado bayo namang songon nama saya igari jatau songononin bangko sarakko tok tonggo kana denggani sudedo meng nahape nama saya si iko sudedo hita par sektor Galilea par siduhut ada yang nangido teh jadi tok tonggo kami ibuaton situ namion tok tonggo kami sada par sektor Galilea dibuat ton situ namion. Jadi itu lasmi rohanami toktong. Jadi bah anggiap ma songon naudokon nak kiningani sude parsiulaon ni situ namion las rohanami. Sahat tu sadarion toktong ibagasan lasmi rohanami do mamereng situ namion. Ala isudedo parulonna ihami sektor Galilea na julo hade ba perlu ba marede igarijon sektor Galilea do na julo nomor sada ate
Jadi tunggu model di nanyodui ihami par sektor Galilea. Jadi bulu tuppe saunari kamu pasiusia kasih tua ini alai anggorohanami bah tong mahamu i sektor Galilea na pasada-sada kita par sektor Galilea na salilingon ido sidohonon nami jadi so kata parpudi so adhonok kudo tu situa namion ima sama surat ni apostol Paulus tu si Timoteus ima dua Timoteus 4 ayat 7 do tualu songono ma idok konesi nunga hupasidung paraloan nadenggani nunga hupa ujung par lujongoki ramot hubahen hapor seaoni bau nomor ayat ualu idokon diri nama di jolokku tupal hati silihonot tutuhani baruhum natigori diari so tuau alai tuau monima sian apostol Paulus tu si Timoteus oma pasatoko alai adong go usul tu tuluan alau nakiku patoran wado pardelan ni ngolu ni situa namio jala wa porseonna do tulus ni rohana na porseado imana tok tu Tuhani jalan na pos rohana Tuhani do tok na mangurupi jadi bo do hitai dari tahun HKBP resok Bogoro jala peledang bolo au mangusulo do tam par sektor Parilia sada contoh ina maon igarizon jala sada contoh situa nauli na dengkam maun alana songonido parlona igarija ima mau lihat ma horas mahita sude saya tuhat taima toktong wadongan hita mau lihat ma di amang ASM Panjaitan na mewakili ruas Huria sian sektor Galilea sonari hubasata yang partikian na mewakili parhalado amang sintua de Lumbantruan. Oras madita sa luna. Sabar manginang dah. Atur sa tong supya na makatay. Alay sunari 2 to 3 menit pe. Jadi tu inang doon namin si tua Diana Taruli Borusi Hobing. Mulai tema dito hatta. Nunga sahat saya dulu hamu inang. Pala na muna so si tua di Huriaton. Mulai learning sa tu saunari kurang lebih 20 tahun. Mau lihat matotong doron nami tu hamu keluarga. Na yakin hami bahwa melubuy inangon mangula songoni denggan narong do dukungan sian hamu. Atas nama Perhalado, doron nami ma selamat menjalani masa purna bakti. Rob rohanami songoni dok ni uluan nakaning. Adong do generasi penerus kamu meneruson hasitumu sian akayan akotay. Pasorohanami si ditikin na jonok Roma sida menguduti ulah muna di hasituaon. Naparpudi doon nami ma songon senior nami hamu totong mapantau hamu hami na sedang aktif do pemangula. Radido hami majalo akka panuturion. Mula dong diberi kamu na hurang pangulon nami. So ni mahatasya kami dong Perhalado. Selamat purna bakti Horasma.
Acara namang ihut hata pertandingan sian inang sintua pensiun, inang sintua Diana Taruli Buru Si Hombing. Ama inang jala tabereng mapartikian inang ate. Boleh ate. Shalom. Mau lihat ya pasahat tutu hatta disude dengan di basana dohot holongnan atau tongmadongani kita. Lumo bima di ari sadarion mau lihat si tutu rohanami perjulo di asi rohani tu hatta na mangalehon na patauhon hami bui sahat mengula tohonan na pinasahat na tu hami sahat tu bagasan tikion. Dia manami inanami akan napinaribot nahu haulongi hami di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Lumubima dia manguluan nang aka manginang padita kadong aku parhalado na aktif dope. Molo boy hau sadario dison sahat tu na purna bakti na pasti dang alani hadir yoku sendiri. Alani dukungan ni sude hamuna akaruas ni huria amanami inanami na dong di kategorial amanami inanami parhalado amang padita inang padita lumubima ruas na di sektor Galilea tutu ala di sido kami berdomisili na pangulaon nami pakubasion nami gumudang ma di sektor Galilea. Jadi dohoton mau lihat ma di hamuna amanginang totu dang jolmana sempurna hami godang do halebaun nami godang do hagalion nami ditikina uli na dengganon mangido hami tu hamuna asa tanyakon hamu totong hami asa boi di bagasan hahi paso do madalani masa pensiun jala molo adong otik nadinggan siap pangulaw nami na saliling naon asima rohani tu hatta di pasu-pasu mai marparbue na godang marlopit gada pagadahon haporsyaon ni salhut ruas ni hurian itu hatta asalam tu dengganna tutu hita gabe akanakonna na tahu haposanna di dia pehita mengula di ganup keluarga tabe di ngoluta si ganupari. Jadi sehalinai mau lihat hupasat kami dan tidak lupa juga untuk semua anak-anakku tentu Mama bisa seperti ini adalah karena dukungan kalian. Terpujilah Tuhan yang maha baik. So di mana boleh pasahat mau lihat tema dihita Tuhan nama masuk. Mula tema nunga sipulbe ulauta tauduti mamarede mahita nomor 545 ayat sada mata dia las jongjong mahamu saluhutna. Holan ayat sada ma tadehon Nasardo hitabe ay tuhatai ibanado tatangnya komapiliata Ali debata manami na di banua gijang hodo harorwan di saluhut sila lehon nadinggan doh nasa ulibasa na moliutus upasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho
Saya jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami pilianon padibulho karajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gurang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang sa pinorbadia magwarmo, sa Roma harajomu, sa malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hangulua siapari, sa sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. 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 Ora sama kamanginang nunga sipulbe ulota sadarion molotuk pedang buih hami jongjong sude nang som hami jongjong ate sok kami padita sudia kesituan namar kubas di rian nyarion dohot song leader pemain musik pasatot tabe dohot hata horas tuamuru asni huria jako kamu maon di bagasan lasni roh hatang yang ngami sea tamu roh sejabu sea mulak sagari jauh darong nahurang agia mananga HP. Amen. Alani jalohamu mahata selamat hari Minggu na upasatami sia jolon. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Khoras mulak mahamu di bagasan dame.